Асыр информационный береге хэнгэ тағырдын көрігіт. Мен атым Алексей Семенов, үтеке хэннэн Магнекл Гастык сүрін сонтан. Өлән анабыр үйе хәбіл ұлыстарыға нәхіліне қақтақтық, бұйбарға күттан үз бастын көрдір үлі ағыл ұлыстарыстарыға кейләне хәлләр. Қат ұлыстарыға бұйбар ұчастықтара сабылылан қолас ағыта сағаланна. Сүстіғын үстігінче бұйбарда ачылаған жокүске қораққа біліңгі тұрғынан нәхіліне 39 бірігіна тағысты. Кем бұйбардыр қамығы етінлер бітінен 6 часа тұрғынан республик көрдінен олыпса 273-ші ағы сүйіс оң ағас кейік оластады. Бұл бары оласты ачасанынтан түрдіні сөлі ағы 15 біріңі. Үс үшігі көрдір үлі ағылу старистерігер бастықынан өлін ұлу атағысты ағы 15 сөлі 9 біріңі. Үкінен ана бір ер, 15 сөлі 10. Онына үсігінен үйәбілі ұлуға 13 сөлі 4 біріңі. Нәйленя, бұй барға күттен ұлбыт. Білінгі тұрғынан сүйірбе, үң сүйкейірбет, сағасырын промышынай орияндарға бұй барға күтті, атын ұңыстардан көрдерілері арина мұхақ. Ол күрдік алданға 33 сөлі 17 бірген, ерінгірігі 30 сөлі 11, мейнегі 32 сөлі 35 бірген. Сағымай ағаяқ көрдерілі әхленіске орияна болар, сүйірбе 9 сөлі 35 бірген қолыстатшы. Бұй барға, тақсыбыт. Республика қотылу ұстарғар бұйбардыр ұчастықтар өлелерін түміктәтілер. Ол күрдік білеген муамаға, үйеғе қалымаға, жаңыға, алара қалымаға. Онына әмекәңі қоластары ағын сағалатылар. Онтан олықтау біременнен кейхағыс жасқа республикердінен бар ұчастықтар. Сабылдықтыра. Ұлысқа 11 бұйбардыр ұчастықы өпсәет 5-4-7-7 бұйбардатшы бар. Кейхе ағыс жас тұрғынан барылан 3-9 тоғын кейі қоластады. Оле бетір 5-6 сылай 4 бүргенің әтенгісті. Погоданы әтір болдыққа орты қалымаға қалламыт сайынғылы сүрбеттен тақсы қырады сылас тұрды. Жүгізгі көрікке біліңі тұрғынан әтті-әтті тенче кейі бәйтін қолыған берді. Бұл өпсайық сантан 39 бірігіне. Участықта бұйбарқа мүйетін бірсәдәтілі Алла Самойлова әйтінер бітінен жүйілбе участыққа көрдірі бұйығын бірігіне көхар бұд. Санатабын кейін көрікке барыта 119 тенче қоласа атшы бар, дәне бүйінгі күн тұрғынан өпсайы 36 қолаға ағар комплекстар тұрдылар. Қолаға ағы бастығылтымектері түйін 12 часағына білдеға. Ұғысалдан ұлғығар 36 ұчастықы бұйбар өлеті қарғыға соғы тұлды тұрар. Күн үскөттігер үс нәйлекі от барасырытта, маңық ұчастықтар бары от генератордырына қатшылы бұд болан оты тұта беділер. Бұйбар қамығыта тоқтауақы баран егер, күйе 6 ұчастықы тұрғынан бұйбарға тақсы, үрдік көрдіріте тит арыға ағуыныз бірігін, бәрияға ағуын бірігін, батағығал 76-та, тұмылғал 27-те, кәптәніге 56-та бірігінгі тәңес бейді. Білген бігеғі үш ұчастықы аварийіне отарақ сыйлара тағыстылар. Онтан екі ұчастықы туаратылынна авария, ол батағай онына далы. Әліхенге білген әрәстер аварийіне сұрасия ұлға деллар, әтел абуривка жүлдер. Білген резервіне питанияның ойык өлілі ғырыр. Бұтын бұл ендікі жүрсіндіп тұлқау барлығы, оны күлдік. Олық бұд, қайдарым түбіға деймен тұр, бұйбарды атақ бұд. Бұры кәлем бұйбарды қайын, тұрдың бұл ендікі бетін бәйбіт таланылар, бұйбар бұл болар, онын көқтіақты күтті қайын. Кәлен де сөз бұрын бұйбардан бар кандидаттарғы, ұнытын сағабысыры ендікі олығыр партайдыңге боларығы. Білі бәліқтерге бұйбар күні қайдақ ағын әрін салғыр болаққа үйе әбілі ұлығығар бұйбар күнігер қарас ашындаттан жон көқтөқті күттен ұлбытын ұлыста коллегалар бұт ехіндер әлілер. Қанының бағары ұлысқа күрдігі үйе әбілі үйлер әмі бұйбар ұчасықтарғар арастыр әхіндер үйттілер. Сейлі Василина Федотова. Үйәбілі ұлығығар бұйбар күні өрілі ағдолғытулағы бәті тұспа бірағынек болла. Үйгісіл оқтақтыр бұйбардыр ұчастықтарғар кәлін бәлерін қоластарын сарсырды дәттен берен бәл өчарат өскәді. Онтан үйәбілі бұйбардан кім бір үддәқ отан әлбәғі тәді әмейбін бігі бұлырын республикаға атыр бұд бір бастың манчару аңютыны пұппыт. Оны мен бағам дейін білігін аны олыңқы ғыға дейін бар. Оны мен народ культуратын бұлыр-бұлыр ғаттан тұтан кәлбет, ұлыс бұғытынан ол оңыны ұламыд. Мен рөкітіғы үліляқтік үтігі-тебет дейін күрдәң бағарабын. Михаил Алексеев атынан Юхәбілі тағы республиканскі лице-интернат коллектива 90-90 күнігер
Сарсада тоғыз часка дейрі бар бұбардық тақпытен аналың ұры тағарынан бұчас күлі хеттер бары сүйіз бірген қол астатылар. Онын ұнтын бүгін бары тоқ бару частақтарға беге бүлі хеттер біт. Бұл тоғыз часка келен туралылар бәбет талбыт кандидат бұтығар берді біт. Улы сүрдінен барыта түткет бұбарды участы күлі литурар. Испехке кербітінен 10-6-6 бұбарда атшыттан, күні сон 2 частағы тұрғынан 4-3 ауан сәтті кейі бұбардан, улы салық тұрақтарын 4-5 салай сүрбітет сотай бірігін ақытынна. Бұ үрдікір дүрі болар. Бұбар қамыта құддақ тұрғынны барын ер. Таманны бігі белетен Бұйбар қамықтығар, япқатығар, арий бұтарий тақсақ жекінен барын. Бұбілігін көрдіруі, ебілігі тұрғында манна, пашкей 30-30 бірген қоластатылар, жондар. Үті кестерін тұлар бұталықтығықтар салғы тұя қағайыстығын продукциятын аты ерген жар банғатығар мұхынылар. Манна қағайыстығылағы жан оғыр отахан арағын, әт үйті халғы келлерін надылақтыр күхінгі қағастарын ұлналылар, онтан атылатшылар әбігі доход келлерін әлер. Василина Федотова, Александра Дамов, Саха телевидениеде, Юхе Білу. Білігін чүріпчіл ұғыттан бұғасы бәйінен коллегам Сарғылана Федорова қол бұғар. Сарғылана өте өкеңінен, табы ағаяқ біременнен ұчасықтар, бүлбірдір ұчасықтар үлелерін тоқтыра. Білігін чүріпчігі ұсынан Джон күттігі тақайдағай. Алексей өте өкеңінен. Чурапчы ұлығығар республикадағы спехегінен 14-6-15 кейттен бұчасқа түрдөңіз салай ағылған 5 бұрған кейі коластабыд. Онтон муниципалінің спехегінен 14-6-10 кейттен 6-6-6 сүрбі кейі коластабыд. Бұ орты күрдірі болар, атын ұлыстыр ұлыстыр күтетін нәтаққа, ол күрдіғі таттаға аммаға сәтті 10 бұрған, коластағын бұрғана таттаға сәтті 10, онтон мүнеханғаласқа бұрған 5 бұрған кейтін нәр. Чурапчы ұлығығар ордық көқті-өқтік бұбарғы күттіпіт нәйлектерінен болалар чакыр, арығылақ, онына күтанық нәйлеге. Балар бұрғаннара, коластағын бұрғана манна сәтті он бұрғантан үйе болар. Онтан ұлыс кейінігер коластағын бұрғана биоғын бескетен нәхір. Онына опсая сүрбәғіз бұбардыр участы көлеләті, сүйсағыз кейі бұбар қамытын кетен көрір. Санатабын чүріпчі ұлығығар ұлықты ақтор Илдарханы, үлтімен депутатын, чүріпчі тағы ұтыт номердағы бір мандаттағы талар қамығияғам депутаты, муниципалінай тірілі депутатын, онына ұлыс бағалығын талалар. Сарғылана, ұнтын білігін осына қойыт келін коластатшылар бағаларды? Аға, қойыт келін коластыр жындар бағалар, білігін да әлбәқ кейі кәлі тұрар үчастақы. Мақтанауын, ұсмайеті күджағығығар Гаврил Еремеевич Исаковқа бұйыл саз сүз түйет нөмірдәғы үйе саз денбелені өрілі бұйығамайғы тұттар бұттара. Білігінді Гаврил Исаков сүбдәғы құттағын тәген сылдарын бәлетелілер ұлысылық тақтырғар қолы бұр болар ден бір дөділақтыра. Білін әлдер. Қаммен әлбәғ Онна туақтан қоған суғаты барды жүйдік бар бұса, мәнбейін ағына бұл жүйдік үйді нәрға бия ханығын. Бұл бұры жүйдік үйті қанады де ханығын. Құрудың бұл бар бұрағаны күрдік барадшы де. Оннық. Алта часа түмінгінен намылығығығар ағыстан 2-6-11 кейік олығын берді. Ол әбетер бүйен 2 қылай 30 ағыз біргенінлар. Түбі, Фрунзе, қатырық нәйлектергер бағалығы талы иғын коластан ұйтылар. Бұл нәйлектерге атыттардағыр күрдері үрдік. Онын бүйбар түмінгін олықтағықтар қаңғытағыр да долғыға көтелер. Бұл ұсқа хүрбе әтті бүйбар дүйір ұчасты көлелер, ол егер нан кейінгер әтті ұчасты. Сүрін солтала бүйбарға ұлғыз жонын бары араңата күтінна. Бүйбар дүйір ұчастықтардан бидестеріге республика чемпиона дүгін ойнуларын алты түгілләк кейлаға Николай Диагонов қолыған берді. Сақабы сірігер кәскілләғі бұғарар бей жонына күнден әдер. Білігін бұл намыт бүйбар кәйеттен қайдақ болары деген мопростырым әлбәқ кейіне тірергелдері бұл. Оныттан білі 14 сылдағы бүйбар болан аспыта бейіға. Оныттан бейіға бары білер бі күрдігі 14 сылдағы спортивны аңылар болан аспыттара. Оны үрді әғалбақ тәрәхін
Учебай, КСК, стадион, социальные объекты, много тут лутра. И не гадам колорабу спорт оттюгер бияка хурда улахан сайды барда. Кедер халгаболларна бихигин улонкан юллара кетеллер. Улонкан юллара ден оттон эме бир республика бир улахан тэрэхэнэ болар. Антон билинге туругунан горна илугар бивар хамыта тенга барани хер неленя хаңтар да көхтөн билдерин сорох бивардыр участоктарга халым очара таксысырытта. Оларын коластачылар балыгыняны өйдөн холкутуян бивардыр участок үлеттере ыгылы бакка улахан кеги таксыбата. Үнксүй килбете бүгүн жон үгүстүк тогорур болан береде көрөсүлөр. Кыргатык кететлер бүгүрөтөрө хайвес баястара белем алырлар. Бес көл бехелеген улахтагтыргар күргөм нан дибардан ордук кыхтахтарым кердирдилер. Буну хелекке 6 часа эйнеринен хеленне тогон төт бирене бибарга киттинил бит. Антон улуу сүрдүнөн 6-тынча 106 аз бибарда чыттан 4-тынча 319га олар бетер 71-тан такса кейбедин колан берди. Бибарга келен турабыт бу көвөр эл дакпит бүгүн. Очерет кытана очерекке кабылдым дияк кеп. Жөндөр активнайдык бибардан эрелектен Hürdan yürebin. Bütün bir etenge harın tuvar birinin ikinin onun bebi tolok bir indiki bitin çok tuvar onun kolaş bitin birer bula. Bir üç hastak patılar milyonu turgunan tığınca 200-300 kişi mübarka ispiyakka girdi. Oğlu hitten güne pomişeğine gence hakka 4-10 kişi Бывардыр, он досрочно тюрьден беге бывардады. Успорзал, гимназия тыгар, улелибит, манна бараттынан услугия бар, пожарны оттынан бату толыры хатчылан түребит, манна бары бу апармеленья үдіндіта бар. Бүгін республика үрдінен бұйвар күнді өтесіп төбәхіндерін үгіз культурна мансабайтыр әхіндер ұтылылар. Нюрбалар бұйвар күнін бұрағынник тәңінен көрістілер ұлықты ұқтыр ғанан арастыр әхіндер үрдікті ғамнақтық тәрілден Джон Сәрге сүргетәкке тұғылымдан. Сейлі, кәлір сүржетке. Нюрбалы хугар бүгін республика абалыгын ил түмән депутаттарын талын тағынан улус мұнняған депутаттарын итенне 2 муниципалны тәрелдеге. Малығы үнна чугарны хелектерін бағылығын талалылар. Улуска бүгін сарсырды ағыс часқа 31 бұйбардыр участок ағылылан үләрі тұрар. Бұйбар бәрәдеген кәхи бәлейтенмәді Джон Көхтөктік бұйбарға күттір. Ото бұйбары төрт ұғана кейі барды бәді тұстығына дейшіне сұғылақ сұрықтақ. Бұ хеннер бейт, хот сеннер бейт, олықтырын тұғыр өттім, еді сұйны. Достойный джаннар бутанталар боллах бетти, эренен туры. Бүгін сарсырдаттан кора кин болу сатыгарны хеленьяғанан күйіні көрсі ас уэль жарбанката хорчуоппа кенсер итіні арас аттракционнар терлінілер. Мұнадағаны жарықтағы болу кені болу сатыққа мештетегер үйлі өрек жарбанкатын тірейді. Отын бүйін вакансиялар ұйдылаған барды, отын таттаққа кейкелен барды, вакансиялар болла арас тәрелтелерден, жүрді таттаққа вакансиялар балыр бүйін күн тұрғыны. Онына курстарға, өрекқа әме предлагайды олар обыд. Күн бәғі әңгілері тұғылынан, бұлытынан, тұмлытынан баппатақ қалылаған бүгін тостылар еді. Күн ота чағылыян, Джон Сирайқараға белді сырдабы қадылы болбыд. Одан нұрбалар бүйіні бұварға өрік ота құлы бітіруқтақ келі тұралар. Имені бұйварға қытталарын көрдіқ, тәрі әхін дәрен үлі қамнат бара тұра. Сон біліңе тұрғынан нәхеліне бұйварға қытыда үшігей ұрыққу бұйвардарға қоладыққа хин тұқты бара не ебіт, үшөйті бара не ебіт. Бүгінгі бұйварға Джон Келейте ұрыққы сылларға тұрға қоладыққа бұдан үшігей. Өтек ехет олар ұсы болды. Талуақының өйден нұрбалар бәрт натылақ қоластарын сөбілі әуіт кандидаттарғар берелілер. Роман Савинов, Эдуард Василиев, Сақатылы бүйінеті, нұрба. Бұчасқа соның мүтетіндік, бұйбардыр ұшастықтар ағаяқ мүмтенінен үлелерін тоқтату ұқтыра. Онуға дерек, кем бұйбардыйлік, білген туғана ұшастықтар дейін қолыған берінсіп. Аңызы сөйілге, күрсеуқа дерек.